iti maikadwa lawas ti Marso, napasamak manen ti napateg nga outreach can feeding program sa Barangay 15 San Jose, San Nicolas, Ilocos Norte. At nga rod 15 daycare learners tayo nga nakaawat iti pamalagip, pamagbaga, ayat, ken regalo. Aga po iti PNP San Nicolas Advocacy Group nga insang sangayan met iti Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter nga nangipaay iti vitamins para kadi iti Ubbing. Yan kastamet iti tayo iti advocacy nga nangipaay met iti merienda ken iti San Nicolas Municipal Police Station tayo ket nang tetamet iti school kids. Sa nga 15 a daycare learners ti nakaawat ti pamalagip, pamagbaga, ken naayat a regalo a naited ti PNP San Nicolas Advocacy Group kadwa ti Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter. Nangted ti PPHA ti vitamins, ket idinto at ti PNP San Nicolas ti nangipaaymet iti school kits ken merienda para iti kinapateg ti edukasyon ken ayat tubing. Inayon pa iti presidente ti Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter a kinunana, every child has a dream and every child deserves an opportunity. Kaya't ko lang nga ibaga every child has a dream and every child has an opportunity. Adalaeng iti PNP San Nicolas Advocacy Group ken PPHA Ilocos Norte Chapter akanayon nga mangipaay ti serbisyo ken naayat a puso para kadagiti ubing ang makasapul ti tulong namnama ken oportunidad tapno agtultuloy ti mas napintas ken mas nasiglat a masakbayan dagiti ubing ti San Nicolas Ilocos Norte.